E ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangaranga maha o te takiwā, tēnei te mihi atu ki a koutou. Ko Rangiū me Otawa ngā maunga, ko Kaituna me Raparapāhoe ngā awa, ko Te Arawa te waka, ko Tapuika me Waitā ngā iwi. Ka mihi whawhaki ki te hau kāinga, tēnā koutou katoa. Nō ngā haurepa tēnei rōpū, ko te kura o Fairhaven, te mana tūrangawaewae nō ngā iwi whānau o Aotearoa mātou ā mātou tauira. Ko te nuinga o ā mātou akonga nō roto mai i te toitoi manawa. We dedicate this performance to Tū Koroua alongside other kaumātua, kuia and whānau who have been instrumental to the Toitoi Manawa kaupapa and supporting Fairhaven Kura. Koro nui a Kōkiri e Koro Niko Kāpene were pou ārahi for many years. Homai te pakipaki whānau. They set a strong foundation for our immersion classes at Fairhaven Kura, which have been combined, uh, which have been a combined success. Tonight we sing a waiata written for them, a waiata harikoa that celebrates the aroha they have for their mokopuna, ahakoa ko wai, ahakoa nō hea. Te ingoa o tēnei rōpū nō te kura o Fairhaven ko Ngā Pūmanawa!